hei dui rana salouna tan the, meic guayna kha Ravguangc rui siam nai tiilou zat diu. Education Department Duigailong Zathaeng rui na ni kumna katitna kha salou ni the. Group khou ni kumna thakuna bammei tuang the, khou ta katitna kha sammaimei kumna naina bam the. Asei kum nursery khou rui karuh ku kanmei students lang 60% and above khang kumna Education Department Zathaeng rui na New Year tuang welcome nung 31st nung hei rambiu mak sini katitna khang tiipat khang twna result hei, result sheet hei kumna thau guang o twna group khou ta thu tiilouna bam the. Kumna so tiki sa ndauh katamlou ni the. Group khou tiikulouna bammei tei JNV, kummei ta KVS, Trinity, kummei Central tuang school pang ta cover swlou kan mak khe. Kumna so tiki kaniw hei asei kum March, April zaeng khou rui na kaniw tuang final exam hei thau mei kanmei tuang the, hei zaeng khou rui na hei nunc guay ta ni kaniw tuang result tei 60% hian ne tu thei adaeng khou hei kumna kaniw tuang mark sheet tei kumna thau guanglou pu tho twmei hei kaluaina salou da nimei tuang the. Group khou tiikulou kanmei ta sammailou kan the, hei nunc ta cover swlou kan mak khe. Kazaeng thu kaniw hei final exam thau mak ge twna kumna kakhanlou khou ra the. Kumna so tiki kaniw thau rey maina thau timei zaeng khou ra na the. Hei ta ni tiguanglou da pu tho twmei hei salou nimei tuang the. 29 phau lungc khou kumna louna bam puni the. Group khou thu thau kulou puri tho, rammei tuang group pang khou nai mak khou ta members guayna ta disturb sw puni the, khui ta thau ku ngai ta the, hei zaeng khou rui na ai thau kulouna bammei tuang number khou ta kumna nangniw tuang mark sheet ta kap lana adaeng khou thau guanglou pu tho twmei hei arammei puipu nunc khatni student communities kaguay khou kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu tingkum khou takeina bammei Education Focus Day twna tingkum pum hei kumna tatkeina bam e, tingkum kanei kathumh hei tatkei kan the. Hei tei asei luan hei ni 29 December khou hei Education Focus Day hei kumna nai dana bam the. Alau thiam thau school kumei kaguay rui na thu hei nung hei guang chuyna guanglou pu tho twmei hei kumna kabailou nimei tuang the. Aniu khang resource person guay gaymei hei kumna zauclouna bam the. Pan thumh padeih hei kumna naina bam bam e. Aniu ariu dalat lat lak nimei rana re, kapaengc kazaengc thangc rana bam ma. Kumna asei luan aniu san guay diang a guang a kasumei ganv khou kaniw rui na niw nuhlouna bam e. Aniu khang mpeyna kha gaengmei tuang tingmik sw kho twmei hei kariatlou nimei tuang the. Kumna puipu nunc kaguay rui na ni student communities ta nzianna lungsu kadanna bammei kaguay rui na guang a hei nunc tuang tingmik kiu guang a kazauhlou nuh e twmei hei kumna saloumei tuang the. Detail program hei kumna hei Education Department Zathaeng rui na kumna duina ndauhloumei tuang the, thungc ku the. Patmei nai ge tu the, akhou tu guang lamei ni kum bai kum khang san rat lam ni. Reyna pui nunc, nunc chamna bammei pui nunc ta asei kalam tuang social gathering hei luai e tu the. Khat bam karianglou o tu leaders ni na sa guang bam e, mi khou ta pui nunc guay nzian lam na, ngai luai sini talou dat mak na, nunc chamna bammei pui nunc guay karianglou khang ti thay the. Mantau hei UCC Women Wings lam kaganv mata khat tiilou ni the, nangniw rui na talou nimei tuang taanv tei guang na talou pu tho. Reyliangmei khou, sei kum 2025 Christmas tuang suaihiam gaymei ta mei guayna ta UCC meipui zat hang rui mei guayna ta thuan riuloumei tuang e. Mantau hei guanglou bam gaymei, nzianmei atuang leader nunc, ganvsw gandauh nunc, nzianmei swnrei panrian, ruprian, alau thiam thau nunc guayna ta Christmas tuang chuzaenghmei suaihiam tei mei guayna khou naimei sw kan diu twmei ta mei guayna khou kumna salou nimei tuang the. Mansei hei aram Duigailong tuang Christmas hall khou ta guanglouna mpeyna kha mi lungning khou neihloumei, lung thaumei mpeyna kha nai e. Maanthau hei, gansu gandau, tau lau nthiam thau guang bammei guayna rana, neihlouna Ravguangc ti gun thuanna bammei ta howmei ganv khou, mpeyna kha Ravguangc suaihiam nai the twmei mi khang chakloumei tuang nai the. Ma taanna bammei, thuanna bammei nunc guayna khou, Khrista tuang chuzaenghmei tuang suaihiam ta mi guayna khou naimei sw kan diu twmei ta, UCC mei nunc, pui nunc tuang zat hang ruina mi guayna khou kumna suaihiam latkaeng ta saloumei tuang e. Nsai hei aniw ramh thay makmei pui nunc de kum bam khwan sini ta guangloumei ganv khou ntau hei, ngai bampi, khatni secretary, leader nunc, nzianmei, guanglou bam gaymei guayna ruina aniw ramh thay makmei nunc tei hei riu chuyna riulou e. Ma aniw khang guaymei tuang latkaeng azuh salou the. Kummei ki thu aniw nsai guangmei hei, aramei khang guay hakmei tuang latkaeng salou khang khatni dinclou khang aniw guangmei tuang ramh khe. Kummei ki thu aram Diguayluangmei church ruina, khatni nai bammei member nunc kaguayna ruina, guaymei tuang taanv taloumei khang ta thuanc ku e twmei tuang lat sa kaeng khat kaneina sini salou nimei zaeng khou ruina guangmei tuang the. Kalam ki thu ntau hei, aniw takanmei tuang Jubilee, UCC Women Wing tuang Jubilee khou ta, ntau hei December tarik 9 khou ruina 10 khou takai kamei tuang Jubilee khou tei, ntau hei program hei, Jubilee ganv khou tang the kummei ganv khou program hei laenglouna kumna kasiamhlou the kummei ki pui nunc na ruina guang tang mak khe kum hei na leader nunc guay ta ni the kumna kathau kathau khang langlou twna, kakhang kakhang thauna guayna zauc guayna katuang thau khou ta lung gunna talou e. Hei na ramh nga church khou kage naimei tuang properties azuh tei, kage naimei guay ta aniw khang tiilou ni mei di the twna saloumei ganv khou nza tuang maeng a kati kaman tuang mak khe kage naimei guay aniw ruina piu khang kage naimei guay ta kumna kaniw ruina tichuina neihlouna tii patloumei paan khou ra hei pi tuang Jubilee tei ma kalun how guayna nthuihna takailoumei tuang e, mapung phouna nthuihna takai nuhna takailoumei tuang the kummei zaeng khou ruina, mpeyna kha thuanc kuna aniw neihlouna chakna thuanc kuna bammei tuang the kummei ki ho. Aniw ruina thuanc ku the twmei tuang latkaeng a sini, kamang nungc tei ni, tau hei, convener pui ruina salou kan e kummei ki mei tana rui ni biu mak ning e aniw church khou talou lana naniw ruina guaymei tuang taanv taloumei, tii patloumei hei kummei azuh ta thuanc kulou bam khang kage nai ning e ningmei zaeng khou ruina nsai hei kumna aniw ta guanglou dammei tuang e. Kummei ganv khou nguay raenglou the kummei ki pui nunc hei syandui ni ban khou nai bammei tuang ramh mak khe kum timei tu syandui tuang problem khou ni mpeyna nai e kummei ganv khou pui nunc guay ta ni the, thau thaeng hei membership fees rei tiilou ni di the ta twna pui guay hei zauc guayna tii patlou e. Hei na ramh mak nganv tau hei Ravguangc ruina nzianlouna aram nam thumh khou service swna bammei officer, asaeng a sini mei rammei zu tang mak sini naina bammei nunc guayna khou ta nzianlouna nguay hei mapung phouna takai nuh khang hei naniw tuang kukmei tuang syandui salan hei tii patlou ni mei di the tw twna nza tuang maeng a mi guayna tichuina tiilou e. Kathau kathau khang langloumei ganv khou pui nunc guayna ruina kathau kathau khou taanc suina ntau syandui ni collection sw suina sw guanglou e. Aram Diguayluangmei nunc thauna guayna lung gutna nzianna kadanna UCC hei mapung phou nuh khang khum ngai hei nthuihna takai nuh khang rui twna talou kamei hei zumei ta aniw chakmei ganv khou, mpeyna kha lungning khou thuanc kumei, neihloumei naimei ta sandauhlou nimei zaeng khou ruina makmei samparui rui maimei zau the. Atei hei nsai hei ding thau khang aliana, leader nunc guay ruina kumna salou the kummei ganv khou, ningmei thuanc kulou tang thay makmei mpeyna khatni nai bam puni di the kummei ki thu talou kamei hei zumei ta mi guayna rui ni how e. Ma guaymei tuang taanv talou kamei hei zumei ta maansei ruina chak tang mak Ravguangc ruina taanv huat chakmeipu kamei ruina mi guayna tuang taanv thei taanv huat ta chaklouna bammeipu ruina mi guayna khang suaihiamlou puni e twmei ta alungning khou lung gaymei diu gaymei ta kum sandauhloumei tuang e. Maantau hei, nsai hei Jubilee khou guayna machuanglou twna nthuihna takaimei khang suang sini UCC Women Wing tei hei aram Diguayluang tuang church member guayna rui ni matuang suina matuanglou lana, huayney nkhavlou lana, katiulouna, talou zimei bam khou tei, nchamlou zimei bam khou tei, ai kumlou twna, sa pala khe twmei tuang nang a, katuang katuang thaymei ngammei tei meic guayna katiu suina, talou suina, talouna da ni bam da pu o twmei ta kum kaluaina saloumei tuang the. Mantau hei aniu UCC naina bammei twmei hei, aram siluan hei thaurey khou akhatna bam kuanmei tei, kathumh hei kumna palouna bam the, palouna bammei khou hei, bang kariuloumei tuang UCC phuam hei kasiamhloumei twmei hei, arammei khang ni guay hakmei tuang platform khat khang e twmei kumna mei khang chaklou e. Kalam thu, ntau hei dui guay lungcmei ni guay bam nuh de, siluatmei ni guay bam nuh de, khang siluatmei ni guay bam nuh de, kummei ki thu, akhat khatna tei hei maansei ruina chaklou thuy makmei, thaylou thuy makmei ni nai e. Kummei ki thu UCC tw e tu tha, ntau hei Tamenglong area khou ni UCC Women Wing khang rap mak ki the platform dai daihmei khou ni UCC Women Wing rui loulou kandiu, kumna sualou kandiu, kumna talou kandiu twmei, aniu khang kati tina sini kumna mphang taw bammei platform gaymei lou tawna bammei hei, aniu khang phuam daihmei naimei paan khou rui heikumhmei katina sini aniu khang lou taw bammei tuang khang e twmei kumna ning e. Mei zaeng khou ruina, tau hei, aniu hang ho akumhna behave ta makmei ni nai mak mak a nai the kum tina, UCC ta tabui khang cho, aphi adam ni tii bam mak ge, guang ni guang ni mak ge tw bammei meicpui asaekc ni nai mak mak a nai e kummei ganv khou sa bammei tuang e. Khang siluatmei ta, siluatmei ta, dui guay lungcmei ta meic thaylou mak bam nuh e kummei ki, UCC Women Wing khang platform daihmei khat kaneina sini aniu khang lou tawna tii patna bammei UCC naimei paan khou rui khang e. Heikumna salou riu, aniu heikum nuh mak ge. Aniu machuang suina machuang bam khou phuam daihmei kariuna chwn chapna taanc pumei khang khou, aniu meic baihmei khang rap mak ge, siluatmei lwn phungmei guay khang de twmei kumna salouna meic lungning khou, ma salou nimei tei ni kumna meicpui sa sa khou ni kumna roulouna bammei tuang e. Kumna aniu khui thu kumhmei nai bam kam mak ge, behave tawmei pui rana, behave tawmei maansei rana kumna nai bammei tuang de. Kumna aniu machuang a bam khou tei machuang chuilouna, katiu chuilouna, nkhav chuilouna, aniu UCC na meic guayna swlou bam khou twmei ta kum saloumei tuang e. Maansei hei, ta guangloumei hei nangniw tuang talou kamei, tii patlou kamei, hei zumei, sa chuilou kamei, swan chuilou kamei, hei zumei khang ta, ntau hei women choir ni patlana lu hei ni swan chuina swlou kan e, ma kathau kathau khang leader nunc ta kalumlou khang, exhortation tiilou khang kage naimei guay swlou twna, meic guayna kathau kathau khou ta swsuina swlou kan the. Hei khang ta aniu ramh khatna sini, nangniw tuang taanv gaymei taloumei khang ta aniu ramh khatna sini khanglou khang, talou khang ramh khatna sini aniu khou ramh gaymei mak ge. Kummei ki ho, nsei hei UCC Women Wing tuang leader nunc khin swna, ganv panguh saruk nga sini, taguangloumei aniu tuang ravsuai ruina hei pi tuang church khang talou kamei hei zumei khang ta Ravguangc ta thuanc kulouna, Ravguangc tuang suaihiam kage naimei guay ta hei pi tuang church khang hei tiilou dat pu o twmei ta aniu nsuan bam khwan sini aniu tuang ravsuaina kha guang a kalumlou ni e twna guangmei tuang the. Ma mi tuang Ravguangc ruina pi tuang church khang member guayna khang kage naimei tuang suaihiam ta gayna tiilou kandih tho. Ma kandih tuang lungluan khang, bumaengh tuang panty khang kage naimei guay ta Ravguangc tuang suaihiam bumei ta laatow lana suaihiam chingkhiumei tuang church swna bam o twmei ta UCC nunc zat khin swna ai ruina masa kai sakuna saloumei tuang the. Program gaymei ni mpeyna kha nai bam kan the kum zaeng khou rui, lat tei ni gayna sa bam tei ni aniu ruina kaganv sw muan the kum zaeng khou rui, sa kai sakuna thuanc ku the twmei tuang lana ruina san tang makmei, nthuih makmei ni mpeyna na bam kan the. Mei tiki ai ruina hei guay ta sa tang thay mak khe, kaguayna ta thuanc ku the twmei tuang lana ruina kumna luailou kan ni the. Ravguangc ruina taloumei guay kata suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Thuanc ku the, UCC Women Wings tiang ruina katina sini taloumei khou ta thuanc ku the twna kaniw ruina pana kaniw tanglouna bammei pui nunc Women Wings ta kaluai dana Dubai luang biak ruina thuanc kumei ndauh e. Kathumh rui kariuna Ravguangc tuang gaymei taanv khou mbuna taanv thauna bumaengh gayna khwammei UCC Women Wing swna bam kandiu twmei ta kadihlou ni e. Leaders swna bammei nunc guayna rui kumna Ravguangc tuang bumei tuang suaihiam latowna panty rui rih guayna panty rui kasingpui nunc swna bam o twmei ta nangniw rui kadihlou nimei tuang the. Tau thu tithaymei ganv ta mi khou rui na nalou the, mathang swna kakai da di khou. Khang asei hei nuh gaymei nunc phungc guanglou nimei, pu nunc rui na phungc guanglou puni, kaniw tatna tatna bammei da khou, aniu khang pu gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kulou khou. Asei nangniw lung ta aniu pui nunc guay zam nina khwanna bammei tuang the, Ravguangc nim khang nangniw na guang sam china salou pu tho twmei ta kumna tithayloumei tuang the. Hello. Hello. Ai lwm the kamei akhang guang puanloumei. Tingkauh twmei katuang di the. Tingsaengzaeng kamei le lung nsam punimei ta, mi hei suai makmei aram lung the. Kata lwmlouna laloupui mei guayna, kamei le tingsaeng lungccham puni. Mi hei maanna lakmei ama swn kiu the, kaganv dui ai kata lwm bam ni. Ai lwm the Khrista, akhang guay le a, ringting kapwmmei katuang di the. Tingsaengzaeng kamei le lung nsam punimei ta, mi hei suai makmei aram lung the. Nang tu e pu nunc ta, kadi guay kamei kabuak ganv, kaniw khwan guaymei, kaniw khwan tu khwan guay rui na pu chiklouna, luan rui kaina padeih takmei, neihloumei, Christmas lou mei pu nunc. Guaymei rui pu guangloumei khang ta thun, kaniw rui na samei kum ai lwm the, ata lak khang kai puni, kaganv thei lwm bam ni, twna sana bammei lu rui na. Aniu guayna lwm ni tithau la kan the, lwm bam ni bam khou. Asai suan mana ra khang, kanimei ganv kai puni, Ravguangc tuang lat tei lu swna bumaengh kaina kuam ma, kabam kabam khou suanna tatna bammei pu nunc sw tho, twna pu nunc guay khou kadihlou ni the. Lu guaymei saloumei khang ta pui nunc aniu guang hiulou ni mak nga cho. Guang hiu taimei hiulou khou, kaniw ta ta kuay twna. Pu nunc tuang society ni, Ravguangc khang puna tuanmei society, guay thaumei, bumaengh panty khou kaluan thaumei, phuam swna bam puni tho, twna kadiloumei tuang the. Tau aniu mathangc ta kai da khou, Bible champoumei, aniu na swmei, Ravguay dai guanmei, kamei rui na Ravguangc tuang latkaeng ta pa kasuaklou khang kalam tiilou the. Sei, guayna rui zian chamlou dat khang. Ningting dinc 3 tuang 1. Kandih khou pat bammei ramh katana hei Ravguangc rui tiiloumei ganv khou pat bammei tuang e. Kabam khat ni zian chamlou dat khang. Ibrimei 13 tuang 8. Jisu Khrista hei tulanei asei khatni tingsaeng nchamh e. Poklou swloumei guay khang Ravguangc ta siam dan ni swlou. Thuanc ku the, Bible sam pa paloumei aniu na swna pu khou ni Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw kan diu. Ntaw hei thu aniu khang kaman gutmei ganv ta kai puni the. Gaychamv Ganchingam Guanmei, NA Secretary kakhang kaganv tiilou the. Katang phakmei hei aniu khang san guay guaymei e, chabuan ding khou kakupmei hei rau e, Bible kathaymei khou si kathaymei pu e, kamei rui na aniu meic guayna khang katuang latkaeng tei, rikmei latkaeng tei tamzat tat puni. Alau nunc guay ni kalung kawanmei tei, raumaihlouna katuang pari ganv aniu khang Sabbathmei tuang latkaeng guay ta kinglouna bumaengh tuang panty khou daic thau sakmei nunc sw khou twna, meic guayna dungc a bammei nunc guay kani kariatlouna aniu tuang speaker ta riuloumei tuang the. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Luan riakdaina padeih takmei Christmas zaeng riknei tiiguang tangcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Atuang sai topic tiiloumei hei ga ha hang kasiamhlou the ki ramei hei ra thay pulak ni twmei mei lwm gaymei nai the. Aliu lungc bammei tuang panty hei kalaina bam e twmei tuang lam khou ra the, kalaina bam sang e. Tiki kalai makmei nai e, aram khou khat Christmas hei zaeng ni thumh hei kalai za lak e tw tuang. Zaeng ta nai nai khou twna, ngai tuang chairman kanei secretary kadaw bammei ta ai sw the. Sw puna gay the, sai kum hei thu ai pari ding lak khe na ning tuang the. Pastor kanei timei khat khat kaduan swna ra kan diuna ai maning the. Sai kum hei engagement pari ra khang ram mak ge ki bai thang ngai tat khang ni kumna nai e. Tiki ai ngai ni ngai zih the, kai khou dungc a. Sai kum hei thu pari king a dungc bam ni thena ai alungning kadinglou tang tuang the. Tiki business meeting nunc timei kathumh khrina kalai lak e twra khou khang ni kaganv kumna phang dat the. Pastor kanei ta ding khalou tu swna kumna ding thaumei tuang the. Ngai tuang committee chairman chwn hi bampi ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Topic hei gay gaymei rana kumna kasiamhlou the. Welcome nunc tei ni tuang pastor ruina dinc kasuakloumei tuang lam khou salouna bammei tuang lat hei, Ravguangc tuang latkaeng hei ringc bam e. Bible hei ringc bam e. Ringc bam e twmei tuang lam khou salou the, dila nunc lathuan tei Ravguangc Jisu Khrista mipu kiu guang tang the. Aniu pang khou guang lungclou the twmei lam khou dinclou the. Dila nunc zingbangc ta mi tuang gaychamv ki Bethlehem khou guang khou ruina dinc kahouh rey the. Kumna kandih kun padeihmei tuang cham hei dinc khang the twmei hei ravsuina laalou kan the. Asei akhang tiilou datmei tuang topic hei, heikum bam sini aniu lungc bammei tuang panty khou hei kalaina lungc e. Aniu lwmmei tuang panty hei phey ding hei kalai kumna lungc pi zaeng khou ruina, kalaina bammei tuang ganv khou hei, nang ram lwm kiu, aram lwm kiu kum bam so, twmei tuang lakhang sw khang the sei hei. Pu nunc guay ruina lu swan suina lu swalou e. Atuang topic khou charap rapna swan suina swalou the. Mpeyna khat thuanc ku the. Zipni bam kan the. Ai dalou nunc khui ta nap tu tang khui ta guang dungc ra ma neih phau rap twna, zipnimei hei kanganv tang the. Zipni bam gay kan the. Ki ai la saeng lak e. Duina na kumna laa khang sw puni. Kalaimei nai ganv nai tiki ai gayna sa mak khe. Lifestyle. Aniu ram lung hei kalai bam e. Tak tu tak zang hei kalai guang the. Aniu tuang puan piu puan rey hei kalai e. Lungmei tuang thiak hei kalai katumc sina kalai guang the. Communication khat khat ta lat kasumei thiak hei kalai katumc hak guang e. Zau le zau swna lat san diang a sa bam khwan tuang e tiki tau tu phone guang the. WhatsApp khou information hei ti kahouhmei ganv guang the tau hei. Asei hei asan mak ge, asei hei YouTube khou aniu Nruangmei tuang pari sini tau hei laatow thau hei na. Kading kading khou information hei si kumna guang thau e. Nsumei ni latmei ni. Kalaimei thei layna, aniu tuang panty hei ni kumna kalai ku khang kage nai e. Arammei ni asan mak khou update sw puni. Knowledge ningting hei kalai ku the tau hei. First century khou, first century dau, ningting la ni tu thei ganv sw ganv thau nunc ta kauna kumna ningting la tuang the. Law nchammei nunc, ncham latrik thaymei nunc, latrik book swna thu mak ge tiki scroll khou hi paloumei tei pa lana ningting kumna la e. First century khou Jisu Khrista guang lungmei hei kata dik dik tuang the. Jisu Khrista sa patmei tuang latkaeng bang ta first century khou angak sak sak tuang the, kumhmei tuang lat hei sa bammei hei. Heikumhmei tuang ningting hei tibi thangc rui guang so tu tuang. Heikum tana guang kummei sa patmei latkaeng guay hei kaniw khang hei kadat dik dik tuang lat than swna sw e. Liusang ri puan hei tu rap twna, kakhan guang tang ngam mak khe tau the aniu technology zu khalung twna. Tau hei latrik sap sap twna sei hei aniu tuang Bible pa badatmei ganv khou, Ravguangc Jisu Khrista tuang lam hei sei hei pa datmei ganv khou aniu khang hei thidu hak mak kum tuang. Kalam thu ningting hei bai ku twna. Tau hei science technology gay twna, kaganv mak sini, puan nuhna puan bam e. Aniu khang hei tau hei angak sak sak dat mak tuang, ningting hei bai ku twna e. Tiki mi hei Ravguangc tuang lat re twna thaymei kiu Bible hei. Ravguangc tuang bumaengc kazauhna pamei ganv khou nang khang hei kathan dan dan bammei mi hei dinmei thu, Ravguangc tuang lat hei suai mak ge. Kalai zat makmei Ravguangc tuang lat hei kumna nai bam the. Tau hei PhD nsamei nunc, tingkum ruh daw nsam guanglouna, hei zu nsam guanglou the ki tau hei thu AI zu twna, ChatGPT kummei, Perplexity kummei ruina gaeng bam hei na si. Than nimei ganv khou uza zaeng khou than dat mak sini, online khou AI ruina answer daulou ngam kan tuang. Aniu Zeliangrongmei nunc pi dang na lungc bammei ganv khou, kalai guang the tiki corruption hei kalai ku e. Corruption le pi dangmei kalak khat de. Kaganv hei kalai bam e kum twna, Ecclesiastes scripture pameipu tw ruina, kalaimei hei thu aniu angak sak sak khang ram mak ge. Ravguangc rui tiiloumei tuang khou kalai pamna bammei tuang e. Truth nchumhmei twmei hei, tau hei kandih ram khou nchumhmei twmei hei, hei the nchumhmei twmei hei mak khe tw tuang the. Nchumhmei hei nai dat mak khe. Ai rui kakhatmei, ai rui kakhatmei hei nchumhmei the. Nang rui kakhatmei ta ni nang khang hei nchumhmei khat nai bam the. Hei rap the nchumhmei twmei hei nai dat mak khe twna lungc bam pi zu khou tau aniu lungc bam the. Mi khou tei nang ram lwm kiu, tei kum bam cho twmei tuang question the. Aniu duina zau zau khou, kai tana lungmei hei, aniu ruina siakai taanc thiau nian tina de. Siakai swna kai hei taanc thiaumei hei BCE, Jisu Khrista guang luk makpui dau Babylon khou, Egypt khou, Mesopotamia khou kai hei tana lungc thiau the. Heikum twna kaniw sak patmei hei, kai taanc thiaumei hei, disang sau kai lana, tau khou sau riu puni, tau khou tarian duanc thiaumei kai hei thu kapumtan e. Puan zing guang sini, kalung dat mak khe, twmei hei thay e. Kum twna Bible khou ni record sw e. Kai taanmei tuang lam khou, tau khou kai taanmei lam khou record sw e. Taanc bam twna mi masa bam tuang the. Tau hei aniu tingkum sing, singnei, singthumh, sing padeih hei lungc ku ta the. Kai taanc thiaumei tang hei tau rui aniu taanc kahow bam e, siakai hei. Mistri guay rui thay puni. Disang khang suang thu, tau sau kai tang lana, tau khou tarian ding thiaumei kai hei, ntip e. Mi hei ntip mak khe twna sa nimei nai kalak e. Ntip e, nchumh the, truth, nchumhmei kiu mi tei the. Maansei ganv khat na si question sw dat mak tuang. Kum bam kalak e. Tii bam kalak e, ai zau zau dat ni kua twna nang hei sei hei, tau khou ding thiaumei kai hei tii bam kalak e twna nang sei hei, zau zau khou twna zau dat kan e thei waste of time kang khang kaganv sw man thena. Nchumhmei ta phu pat tang hei na si. Tau khou ding thiaumei kai thu ntip e, bedrock tw e. Mi khou tei nang hei lwm mak ge, lwm si di e twna nang hei phui tei sw dat kan e tu thei, kaganv ni sw man, syan ni sw man, nang kai hei taanc thiau zan ram khe. Society ta preserve sw khou aniu sei hei lungc bammei tuang kin, generation lungc kaimei tuang kin hei, alau nunc ta hei aniu preserve sw mak nuh mak e. Kalam thu, kandih khou lungc bammei zaeng khou ruina kalaimei lungc guang puni. Heikumhmei zaeng khou ruina, aniu lungc bammei tuang phuamling ti hei, society ti hei, gaek bam khou twmei hei, nuh the tw tuang themei guayna, kum ni the, Christianmei na ram mak e. Maansei kandih ram khou lungc bammei guay hei, mi hei tu nchumh ning e. Aniu lungc bammei tuang maansei kin tei thu gaek ni de twmei hei meic guayna nuh the. Hei tei nchumhmei the, that is a truth. Question sw dat mak khe, meic gansei khat na rui si. Society thei kasiamhlou mak sini nuh de. Aniu tuang lungc bammei tuang generation lungc key nimei tuang kin hei kasiamh sui bam mak sini nuh de, gak sui bam mak sini nuh de. Hei kiu kum twna, zauc zauc khou, zauc zauc khou, khat khat khat, khwan khat tu zauc khou, kathiak zauc khou tu kan e tu thei, waste of time. Kaganv sw mak hina aniu ha. Nchumhmei ta phu pat tang aniu sai sizin bam de hina. Kaganv ni sw mak, syan ni sw mak. Anei gay hei dam thau zan ni tram khe. Asei hei ta kum ling a. Ravguangc Jisu Khrista kiu, Ravguangc kiu, kiu ni kiu ramh mak ni khwan khat da zauc khou da. Lwm thu lwm de ki. Khwan khat khat zauc khou. Ravguangc kiu nai ni meng ni. Twna nang hei kakhan kan e tu thei nang hei sei hei kummei tuang lungning kiu nai bam de tu thei waste of time. Kaganv sw mak hei nai. Nchumhmei ta phu pat tanglou tuang hina. Atheist pang rui na, aniu thu laazih the twna. La ni ni, laazih ni, hei nai na de two choice kanei na khang de aniu tuang panty khou. Nang mi ta kiu lwm ni, lwmzih ni. Lwmzihmei pang the atheist pang hei. Kandih khou lungc bammei maansei guay, ra nai e twmei tu muayna lwm the. That is a truth. Mi ta nchumhmei e. Mi khou kiu nai lwmlou zan mak ge tu thei nai khou kiu pat pat gut gut. Si sing singmei tuang mak ge tu thei, life is empty tu e. Nang tuang panty hei lungc bam e ki. Khat si gaenglou zan mak ge, meaningless, kabah khat si ni mak ge tu e. Mi khou kiu nang si sing sing zan mak ge tu tha. Meaningless. Lungc bammei tuang panty hei kabah mak ge. Aniu sei lwmna bammei tuang Christian hei, kalumna bammei tuang Ravguangc hei, it's not a blind faith. Taw taw zi zina sei hei Christian sw maanlouna sw tuang rap mak ge. Kalingmei the mi tei, that is a truth. Hei ta kalingmei the, nchumhmei the. 2 plus 2 twmei ganv khou 4 twmei hei suai ta zat mak khe. Nchumhmei hei. Asei hei ni mission taanc bammei tuang panty ni suai zat bammei de. Kabam guay khou 2 plus 2 tw khou 4 hei tu suai zat mak khe kandih kun padeih khou. That is a truth. Hei ta nchumhmei e. Ni sei Christian swmei hei serious de. Pang pang a swzin swza khang rap mak ge na. Asei ni Christmas ngai bammei ni serious de. Ravguangc ta kiu ni sei hei kalum mak ngai bam tuang de. Kum twna C.S. Lewis rui na sa e. Aniu ramh guayna how bammei hei transparency sw e tu tha. Kai hei wall dingna bammei hei, how alammei ta thei window lou khang kage mak ge tu e. Zauc alam ngam ti mak window hei transparent glass lou tuang e. Kalam thu zauc alam khang. Ramh guayna hei transparency how alam phut phut. Meic guayna ta how alam phut phutna transparency sin. Thingbang ta zauc ra khou kumna how alam phut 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 e tu the. Anei lungc bammei tuang kandih khou hei, there is no meaning. Lungc bammei tuang gay tu ni mak, si tu ni mak. Kabam kazi thay ni tram mak ge tu e. Heikum twna absolute, ultimate, absolute truth twna sa English khou. Kaganv dangmei, kalingmei akhat nai e. Mipu ti hei, mipu ti hei proof sw khang thay mak ge, energy kum tuang ni. Mipu ti hei lian nu tha lian ngam mak tuang. Hei ta kiu sa pa ro tu sa pa ngam mak tuang ki, nai thu nai bam khwan tuang. How tu how mak, nai thu nai bam khwan, experience sw, twmei khou tei lwmmei ti hei faith. How mak, ki nai thu nai bam khwan tuang, mi ta lwmmei ti hei faith, lwmmei twna kumna sa e. Old Testament khou, latding guangc khou, ravchaptatmei, meic gaymei nunc mpeyna nai e. Hei nunc ti hei zauhmei hei, law, Bible khou law nai bammei tuang riak hei piu sui bam ni, piu sui mak ni. Mipu hei piu sui bam e tu the. Ravguangc tuang mikzau khou rap makmei. Maansei na nunc tuang mikzau khou hei, kamei hei kachap kariak tat sui bam e tu the. Heipu hei thu ravchaptatmei the, righteous twna kumna sa e. Karam lwm tu thu thay mak ge. Tiki maansei na nuh tuang mikzau khou hei, heipu hei thu kachap kariak ta sui ding e, lung riak ni ta sui ding e. Hylouna bammei tuang law hei piu sui ding e, mipu hei righteous ravchaptatmeipu twlou kho. Righteous. Heikum twna aniu tuang Bible translation khou ravchaptatmei twna kumna sa e. Ravchaptatmei tei hei religiosity, religious swmei. Ravchaptatmei hei gay kan nai e. Hindumei nunc ravchaptat suimei nai e, Muslimmei nunc, Sikhismmei nunc. Kandih tuang ravchap, ravriak khou nthuk gut duhmei nunc ti hei ravchaptatmei religious, ramhmei ta righteous twna kumna sa e. Tiki Bible khou khui sana bammei hei Abraham tei zumh ni latmei ni thei mak ai phu pat tuang e. Abraham hei ni ravchaptatmeipu the, righteous swmeipu the. Tiki Abraham karam lwm hei bai e, faith karam lwm hei bai e. Genesis chapter 12:4 kata ba kei e tu tha. Abraham le, nang hei nang kai ta nduang a, khui rina tat pat ro. Hei nga tat ro twna sa mak ge Abraham tei hei. Nang kai ta nduang a tat pat tho. Twmei ganv khou Genesis chapter 12 khou kumna sa e. Abraham kamei tat nimei bam thay mak nga, kakai ta nduang a tat e. Kakai ta nduang a tat nimei bam thay mak ge twmei hei, tabui tuang chaeng ta khou na so twna thay mak ge tw tuang rap makmei. Tat nimei tuang chaeng tu thay de. Ai tat nimei tuang chaeng hei Jericho kai tang nimei tuang chaeng e twmei thay ki. Mi chaeng khou ta tat e tiki, ai hei tabui tuang thiak sw ni so ai thay mak ge tiki, ai lwm bammei tuang Ravguangc hei how mak ge tiki, ai lwm the. Suai makmei Ravguangc ding e. Kum ta kakai tuang family, kapum kalum kaguayna hei Ravguangc khou phaiclou pary twmeipu twna Abraham ti hei godly man. Righteous akhat bai e, godly. Ravkhai naimeipu, Rav lungning thaymeipu, mipu ti hei righteous twna samei hei, godly twna samei hei karam lwm ta sa tuang e. Asei hei aniu hei Bible pa lana Sunday hei ravkai ku sui hak bam nuh de. Ravchaptat sui hak bam nuh de ki godly, godly person, godly man, Ravguangc mei, Ravguangc pui, pu swmei kiu thu, hei ta re, sei hei siam bammei kiu. Nang ram lwm kiu kai kai gu gu bam tu ni. Faith twmei hei ramh guayna lwmloumei khat naimei khou tei ramh guayna phay palou pary twmei. Anei tuang full weight, nai hui bam dungmei ganv khou, dungc sip sip kai e. Mi bam tei hei ai lwmsimei ta sei hei aniu dungcna bammei bam hei lwmsimei di bo twna nang hei full weight tii mak nga dungc bam tu ni. Full weight tina dungc bam gay hei na pui hei kalam thu hei bam hei bau ni tram mak ge twmei nang thay e. Hei khou tei kumhmei nang asei hei truth nchumhmei kiu thay kan e tu thei mi khou tei full weight kaguayna tii khang. Hei ta re, faith. How mak ki nai bam khwanmei khou tei full weight kaguayna tiimei di hei faith. Godly man and godly woman twna samei kiu hei ta re. Asei hei kalaina bammei tuang panty ni sei lungc bam the. Sei chamna nunc, alau nunc, aram khou tuang lulung le city kaina lungmei ganv kabai puni. Imphal na si kaimei ganv khou traffic jam sw twna gari khwan hei sin sin mix culture, maansei kazat kazat sau riumei ganv khou nang ram lwm ti hei kalai bam nuh tuang. Akum nuh ti kung di ta. Kum bam nuh ti kung de twmei tuang question hei nai nuang kun the. Worship style aniu huayneymei tuang kalummei tuang thiak hei kalai guang pan the. Heikumhmei ganv khou anei tu ram lwm hei kum bam cho twmei hei the. Asei hei chamna nunc kapaeng khang ta dat ngam ganv pan the. Nang ram lwm hei second kalai mak khang kum twna Matthew chapter 7 khou 24 le 25 khou ta. Matthew 7 tuang 24 le 25 khou kum sa e. Mi zaeng rui alat guay hei swna, piupuimei tei ndauh ruc khou kai swmei ningtingmei tei kumhmei tuang the. Nchumhmei ta phu pat tang na kai swmei tuang lam khou gian ta tangmei pu rui hy tuang the. Kai swmei hei thu sau kai lana, di chang sau hian kaina tau khou sw thamei kai tun tip kun tuang e twmei hei tu suai dat mak khe na, heikum twna kai swna tau khou rui sw thamei kai rui thu tip kun tuang the. Hei tu kumna nang ni kai nang kai sw o twna samei kiu, nang kai, akai, nang ram lwm ta sa tuang de. Nang ram lwm hei sing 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 o, pat pat gu gu ri o, sing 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 kai o. Mi hei tau khou kai sw thamei tu kumna nang sw o. Heikummei tu thei kandih khou kalaimei azuh guang bam tu sini, buanzing guang sini, kazat kazat guang sini nang hei ding ti bam puni. Kalam thu aniu lungc bammei tuang kandih hei kalai tina. Heikum twna Hebrew scripture pamei khou tei Hebrew 13:8, kalai puni, kalai punimei ta thay pui zaeng khe Ravguangc rui sa tuang e. Ai hei thu, dila nang ni nchamc de, asei ni nchamc de, nthuan ni nchamc puni. Tiki nangniw lungc bammei tuang kandih hei thu changing, kalai bam e. Heikumhmei zaeng rui nang tuang ram lwm hei ntip o, ntip mak ge tu tha, bou puni. Kandih khou kapum tat liangmei hei, kandih khou kapum tat liangmei hei luai pat the. Atomic bomb ramh mak ge tu e. C.S. Lewis rui na sa tuang e. Kandih khou kapum tat liangmei hei ping nuhmei hei, aniu ping nimei hei atomic bomb ramh mak ge. Nangniw ping nimei hei kandih khou kapum tat liangmei hei truth, nchumhmei e. Hei ta nangniw kabah thay o. John 8 khou sa e, nang kiu mi tuang lam hei kabah thayna, nchumhmei kiu nang thay kan e tu thei, it will set you free. Nang khou sei hei kungna bammei, bang swna bammei, nang khou hei sei hei kasiat ti tiana bammei hei free sw puni, duak pat puni twna sa e. Truth, kum twna nchumhmei twmei di hei alanmei rui na thuap bin puni tu e. Nchumhmei ta phu tow mak khang nthiammeipu rui na alanmei rui na kumna thuap bin puni. Tiki nchumhmei ta phu towmei kan khou nang kai sw puni. Hei tu rui na kai sw o tu tuang e sei hei. Nchumhmei thayna kai sw khang nai the. Anei hei si sing sing zan mak ge thei, anei kai hei phou tariu riu bam pan the, gay ta kum, si kum, gay kum, kai hei sw thau zan mak bam pan the. Kai hei sw khou twmei hei nchumhmei, lwmmei paan rui kai sw khou. Kum bam kummei tu thei, kandih khou kazat kazat guang bam sini, anei hei ding ngam na ding pan the. Khamhmei khou aniu Ravguangc rui sa e, aniu hei lauziu e. Lauziu nac nunc e twna sa e, lauziu hei karana bam nuh mak ge. Karana tam patlou nuh mak ge. Lauziu hei kakang swna kumna lungc e. Lauziu e na thu aniu hei lungc kariu khang kage nai the. Society tiki preserve sw khang nai tuang. Aniu nac nunc tiki kasiamh khang kage nai tuang. Kummei na thu ai hei lwmmei khang suanmei kai bi ganv khou nang rui khalou khang, khat khat ta kumna kha karina, kalauziu nunc hei lwm khang the. Nangniw hei lauziu nunc the, lungc kariu bam o, khat khat ta kha kari bam o twmei Ravguangc lat the. Sai tingzin, mi tuang lam khou connect swna, nzunzaenghmei tuang lam khou duina na ra dat puni. Nzunzaenghmei tuang lam khou, nang kai kaikhunc khou akhang nzunzaenghmei lanmei tuang thiak khou naina bam e. Mi tuang lam khou tingzin hei continue swna bam puni the. Chuloumei kathuic khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, diugaymei, lwmmei hei tipmei naimei sw kan di tho twna salou ni the. Amen. Mpeyna kha aniu tuang speaker ta ni thuanc ku the, ndau ndau ganv khou kage nai rap twmei ta aniu khang rap chuina raclou kan the, aniu tuang lwmmei panty hei ndau ruh khou kai swmei kum Ravguangc khou aniu tuang lwmmei maan hei zang ntip kaina bam khang kandih ruina kalaina bam sini, aniu tuang lwmmei hei ntip ranna taguna bam khang katiuloumei khang ta thuanc ku e. Karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam mbumei naimei sw diu. Katuang panty khou kakuaipui guaymei, kamei le twna ministry taanc chap nuhmei guaymei ni zayna phakmei sw kan ni tho twna Christmas zaeng nai nai pi nungc nang khang abia hang rui suaihiam tiiloumei tuang the. Ndau thu ni tuang tanv duai hei luai kai puni the. Luai kai ni khou aniu lu khat swan chamna dat puni. Christian Charang lu kasing 161, 161. guay piram ning a kabam thu e, ai pui tat sini guaymei ariu mak twmei lu tei zauclouna bam khwan o, 161, mei lu tei swan tang kan e tw e tu thei, aniu mass spoken prayer lou puni, nkhamhmei tei aniu rui chakhwang swmei apou, Dingdiatpou ta louna bam e, kummei cho tiki ai rui swna how tak mak kum e, kamei rui na bamlou e tu tha mi tuang amen tei lou puni, bam mak tuang thuak e tw e tu thei, ngai tuang kapi, chairman, apou Daisin, deacon kamei rui na amen tei loulou puni, twmei ta rey khou tithayloumei tuang the. Lu ta how e tw e tu thei, meic guayna Ravguangc ta tuang twna tithay sa. lou dat kan e tu tha aniu mass spoken prayer lou khou. Reyliangmei khou aniu tuang program kahaw kina luaimei nganv zayloumei Ravguangc ta thuanc kuna, aniu tuang ravsuai thuanc kumei ravsuai Christmas speaker adalou nungc ntaw tuang program khou program aniu kathumh naina bam e. Asai zimang nthuat hei ni Christmas na takaina bam puni. Mi khou aniu khang gaychamv tamzat palou dat khang speaker kha hylouna bammei nunc New Year khang nganvna aniu tuang speaker nunc khou pum guay rari guaymei naina kaniw tuang preparation khou ta Ravguangc tuang Bumaengh rui kazauhlouna asai pumtan nana Ravmei khang suang Bumaengh kaina khum ngammei tuang speaker nunc swna bam kandiu khang kaniw tuang preparation khou ta chiuna swsuina sw ngam khang kaniw khang huayney nkhavlou khou twmei ta ai abiang rui kaluaina request sw nimei tuang the. Kathumhmei khou aniu khang lu zaylouna bammei choir member, choir director kaniw guayna khatni huayneylou khou, kaniw khou khwan gaymei tiilou puna kaniw na chingloumei khou ta aniu zuna swanna bammei tuang e. Kaniw naina bam di e, swan kei punina bam di e, kumhmei khou kaniw ruak khou sw the twna samei ramh ma neihlana asai swanna bammei khou ta Ravguangc tuang pumtan naina mbuna swan ngammei nunc sw khang choir member nunc ni huayneylou khou, padeihmei khou guanglouna bammei alang thiam thau Christmas tuang suaihiam lanina guang bam gay e. Thowkumhmei kalung khou neihlamei padik nga Ravguangc ta thuanc kuna mi tuang hall khou dungc a bam nuh e. Thowkumhmei khou puarit naina dungc a bam nuh e. Akuay kaikhun hei thu twna lungning khou sapa ngam mak nga nritna bammei dungc a bammei nai khwan e tu tha aniu ruina heipu tuang latdyn bangc khou ngaina bammei thei Jisu Khrista tuang gaychamv katuang nzianmei Christmas hei tuang nzianmei machunmei kathanc tiilou datmei khum ngai de. Mi tuang machun kathanc ta mei nchunzaekmei lana Khrista ta kakuaypouc swna laatowmei tuang ram neihla ta laatowna kakuay kaikhun nui guay naina bammei tuang tingmik ta khou hei neihla chap mak ban guang a ngai chap ngam khang puarit naina bammei nunc nai bam khwan e tu tha kaniw guay khatni huayneylou khou. Baihmei ai san ta ngam mak khe kumna khwan sini arammei member nunc mi tuang hall khou guang tangmei guang tang makmei kaniw guayna khatni Christmas tuang suaihiam ta laatowna bam kaniw khang meic guayna khwan patna nzaeng ana huayney khou kum kan e tu e tu tha apou dingdiat pou ta how mak khe kum thina aniu tuang chairman apou Ndaisin kamei rui nang khapmei tei laalou kan diu. Tingpu kandih damei hei ni purimei Ravguangc Christmas kaipouc nang ta dani thingpu e, nang na sai hei. Zaeng na neimei tuang tingmik talou khwan khang ganv khou, aniu kaguay khang kakum khan gaymei tiilouna, aniu tuang duan hei nang khou poulouna, Kage neimei tuang latkaeng lu kaeng sa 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 nung sa di lou the. Mulayna nang tuang ringc tuang latkaeng tei aniu tuang Mission Secretary kakhou rui na huayneymei na kazauhna kamei studies tuang tuang pari luan tei aniu guay khang kaina tamzanlou the. Guangloumei kathuic rui na chumei na ma aniu tuang panty khou Bumaengh tuang panty khou kaluan thau bumei singkhiumei tuang pum swna lungc thau khang siam thu aniu tuang the. Raclana bammei aniu tuang speaker pu ru kani katuang panty sansa katuang ministry khou Bumaengh kasing gayna khumei sw kan diu twna aniu tuang the. Mulayna sei aniu guay khang zanc nai takaimei lungc khou UCC Women Wing ge khang ni aniu Dugailung Church khang suaihiammei tuang latkaeng tei sa tu chuna sa dinclou e. Kaniw tuang kaikhunc, kaniw ganv la, kaniw tuang la nunc kaguay khou mipui mi ga sangdaihmei, ravsap tatmei, Ravguangc nang hei lungc daihmei tuang tangna nunc lungc pat kan diu twna Dugailung Church rui ni siam tuang latkaeng tei suilou tuang the. Thank you e, tau hei nang nzianlouna aniu tuang duan hei nang khou poulouna kahak ra thangna teimei nganvna nang gayna za swlou de the. Kumna tiki matat khat aniu guay rui na neihmei rui lungc khou nang tuang tigun thuanna mi tuang hall khou alau tiam tha neihlana bam puni. Aniu maansei katuina khang nang tuang Bumaengh tuang khwan gay ro gaymei gun tiilou o. Mulayna atau hei choir member guay, director kaniw kaguay khou ni thangna gay bumei tiilou, khwan gay ro gaymei bumei tiilou. Ravguangc nang hei khou asei neihmei rui lungc khou thuanna bam nimei kaguay khou nang rui meic na kataanna ta lung guaylou o twna khang silou the. Ta pui ruhmei na rui na khang kumna nang khou suaihiamlou pui khang neih lungc tuang ravsuai guay hei nang pam tingkauh khou lou thaulouna siamlouna pu twna hei guay hei aniu ta thuak kanui pu aniu khang theina ringcthaumei khang ni nganv parimei pu pu Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou nsanmei bangc khou rui na karianmei swna thuanc kuna nai e. Amen. Niw hei sai guangloumei guay, ngai sa nang chana bam puni the, mi hei suaihiam tuang cho ni the. Guangloumei guay rui na ham suina hamlou o twmei tei ni kumna saloumei tuang the. Saluanmei nunc ta rui ni luan suilou o, katin kataw zaucna luan lik sik siklou khang the twmei ta kum kauloumei tuang the. Sai pu nunc tuang timik swbi zaeng rui na pu nunc guay bam khou dungc dat nuh mak khe. Hu khou meic guayna padinglou pu o twmei tei ni kumna request lou nimei tuang the. Nangniw rui na sai karuh chuyna karuhlou khang the twmei ta kumna kaulou ta kaluaimei tuang the. Kumlana aniu sai kaneimei tuang timik the. Kathumhmei tuang timik ni nai, ngai bam tan chuyna talou e. Khatni kabam hei aniu nthan thikna bamlou kho twmei tu ni kum kauloumei tuang the. Tau chazangmei tuang chabuangc guay hei khwam guang datmei gay ni kumna nai puni. Zangluai sini kadaeng kadaeng khat kum lou suina louna bam o twmei ta ni kum kauloumei tuang the. Kumlana kapho khou bam naina bam di e. Mi khou hei gut dungc padiklouna aniu ngai chuyna ngai khou twmei tei ni kum kauloumei tuang the. Kahu kai ping ani bam gay e. Kahu kaimei tuang advantage hei kanganv nai e. Cha ni zang taw rey puni. Kumna kakhwan ni churanna, chuchuina, kumna chumei tuang the. Kathai dungc ti ta cha hei luan thau ra palena thu kathai kai ngam ti mak nga the twmei tei ni kumna saloumei tuang the. Kumpui zaeng khou rui na kahu khou bam naina bam e. Mi khou hei gut dungclou pu o twmei tei ni kum kauloumei tuang the. Sai aniu pui nunc UCC zat khang rana patmei nunc ni tau ngai kai nimei khou lu swanna, buanna bam nimei ganv khou ni pana zay nduanglouna, lam nduanglouna bam pu o twmei tei ni kumna kauloumei tuang the. Lu zaymei nunc hei ta tadi hak bam twna re. Lau nunc lu swalou nimei kum ke tu thei, lamlou nimei ni nai tu ni. Kalam khat ni kumna tithaylou ta ni the. Zingbangc hei kumna service nai da bui puni the. Kumlana aniu ngai bam khou hei lwm ma bam khang meiphu ni tina bam e. Kum bam sini kakai kakai khou rui na meiphu zay guang nuhmei guay ni kumna zay guanglou o twmei tei ni kum saloumei tuang e. Kumlana ngai committee zay khou rui na mei thin hei tina bam e. Mi khou hei katuang katuang meiphu hei zay guang suina zay guanglou o twmei tei kum saloumei tuang the. Sai kalan hei kaganv loumei hei aniu lu swan tak mak rap the. Kaganv thu pungnai. Pungnai phauhlou sini aniu swan tak makmei tuang nai the. Bui zaeng khou rui na sai thu pungganv loumei hei tat chuyna tat khou, zingbangc ni pung ruh nganv hei kumna meic guayna bam chuyna bamlouna swan chuyna swan bam khou twmei tei ni kumna saloumei tuang the. Kaluai dana tithay e, Sunday school ta wan talouna bammei tuang Sunday school area hei thu ta kalumei hei siksin mailou o, gunlou mak khang twmei tei kumna kauloumei tuang the. Kapaengc tanmei bam hei kathei hang tei ngai, kathei hang tei twmei kapaengc tanmei bam nai puni. Khatni atuang bai zat hang kathei pat ri ti thei nganvmei kapaengc tanmei bam kumna nai puni the. Kumlana church tuang building khou secretariat khou ta ni kapaengc tanmei bam hei kumna nai puni the twmei tei ni kum kauloumei tuang the. Luai ti thei aniu lu swan kahow khatni swlou khou, lu zaymei nunc kalang kalang, lu zaymei nunc kalang guang ngam mak sini kalang khat thu kumna guanglou rey tho. Kum kan e ti thei lu hei swan kahow khatni kumna swlou khou. Zang kadi ma ra lat sa. Lat sa thaymei mei secretary sw ni ga ga ha ke. Aniu sa zang tawna. Pu nunc tei taw thu. Kalou tho. Sianglipu, Sianglipu ni song star de tw bam e. Guang ti ma the nu dram kha sai ho. Palou tho. Men kangmei ta thu nangniw tuang ganv hei sinsuina selou tho. Nalou nunc tei lau nunc rui na kaganv lou suina loulou kan the. Sai hei aniu tuang tingmik ta di thena. Ya. Hello, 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 hello. Dailoumei guay rui na thu thau ding na swlou khou akhang lu gay baihmei mak ge. Phat khat, ret tasat na tasat. Pianist guang mak ge, zang kadi bam de. Song star kha haplou tu bam the. Mai, hap tu ni ta. Suan khang ready sw tini. Akhang lu gay baihmei mak ge, hei kan di khou. Aniu tuang mission field hidak suang khou tei, zauc tiki, kropei trut tu tunamei pana ding huna lam bam e. Hou na ga hang na sw bam tuang, pumtan tu swan si the ki, swsui hang na sw bam e. Kumna neihlou ra ti the, pumtan naimei maekmei ra mak ge. Khou tei kumna neihlouna pana lam bam puni de twna ning e. Kumna hei ta kumna lamlou nimei kaguay rui na ni kumna lamlou e, ngai ganv hei kaganv khatna de. Ngai tang thangc khou lam ta ni bam the na, masei ni how dok lak khe. Hei zaeng khou rui na lamlou nimei kaguay rui ni lamlou nu de. Kumna sw tiki main kamei ta thu, chau zang tang e tu thei, hou na gaymei loumei ta khou e. Kumna pastor kanei tini ting bam de. Kanei tini kumna kulou khang kumna kauna bam e. Pastor kanei tini ku dinglouna, kaguayna ta tinei louloumei ta kauna bam e. Kumna guangloumei kaguay rui na neihlou sam khou twmei hei kumna salou nimei tuang the. Khristian charuangc lu khou riksakiuna padeih ta suanna khou, maan kandiu ryanra ryanriumei, nzianmei nunc le ntammei. Choir member khou ni guang, kazauh tang khou ta guanglou tho. Guanglou ta ho. Nang ta kazauh ti mak ge tu the, mui khang de. Rescue na padeih. Kasuang ni tini kasuang do, kadaeng ni tini kadaeng do. Thingmei tuang maek khe, sang kai ru khou. Bang tan diu. 96 ta suan da khou, Nzian Puiram Ningtang mak ge. Hello. 96. Pu guay ta, thang palou tho. Kathai khou, bam nai the, ding ha. Rana kau mak na. No. Mathang, mathang kau thau puni, he, pat ma san. Kaganv thu tari nuang. Kaganv tari nuang kani de. Kum zang tum. Aniu ti mi katho. Meic guayna pu guay e, tum guay ni ding thaulou pu o. ta 137, samthai tei tingkauh thu tei. Muang le ganchuangna ru khang di. Guay tei kalung kalou ta ga tuang the. Chabuan nunc ni, nangniw dingthaulou na ni, neilou chamlou nuh de. Christian kalung lung tu ni, tuang ni ni. Tuang ni. Ye ta, kai ta tu ta tu bam ni na. 137. Bammei ramei kandih khou hei, mi hei, men kam rui pu pat de, nangniw rui pu patmei lu ho, nangniw ni na lou na khou ding sualou o. Alem si, si ding khou dinglou o. Pu nunc tei. Alem ho da. Ui, nunc tei ne. Ai lungc bam khwan e. gay pui ram na na kabam tu e. Niki. 161. Ai pui tat sini gaymei ariu ma. Ai lung pui ram hei kapat khou pui nungc tang puni. Ai khat dat la the. Ai ningmei ram tei lungpuangmei padik e. Ryanramei tei nai mak nang khwan rui. Guang pui ram gaymei ai puni. Ai ruai dat khou sam thay thay. Kalvari sing tei ai sam tuan. Tingkauh ngai thangc ringhmei thimbang lim khou tei. Ai guang tau puni. Ai ningmei ram tei bam puan ra puni the. Ryanramei tei nai mak nang khwan rui. Guang pui ram gaymei ai na puni. Sampan zianmei bam samei thei. Zansi, zansimei hei kin puni cho. Zansi, zansimei guay hei kin swan la khe. Kapmei ni kinna. Ai ningmei ram tei bam puan ra puni the. Ryanramei tei nai mak nang khwan rui. Guang pui ram gaymei ai na puni. Painai tamlungna sanai, lau thuan naimei kumna ganv, meipu rui. Siki. 237, Christian Ruanglu, Painai tamlungna sanai. Suaihiam tiilou khang twmei lu tu kum khou ro. 197 ta sw khou, 197. 197. Suaihiam tiilou khang tingkauh tina zan swna. Kau, thang la lian swna. Tiki. Suaihiam. F key. Tingsaeng Saram Dai, 116, pakhat rui na charuk.